Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, hato'o asuntu ne'e iha salaun enkontru Palácio das Cinzas Caicoli, kinta-feira, loron 23 fulan Novembru tinan ne'e. Portantu, Ministériu Saúde ho nia Planu Estratéjiku Nasionál Setór Saúde, PENS, tinan 2011 to'o tinan 2030, ne'ebé tau importánsia maka'as ba programa nutrisaun, no mós tau atensaun ba kampaña sira hodi halo mudansa komportamentu sira. Setór da saúde iha nia prestasaun servisu ba kuidadu saúde primária nian, hakarak kontinua no promove esforsu atu hadi'a estadu nutrisaun populasaun nian, ne'ebé foka liu ba bebé no labarik sira, inklui prevensaun no tratamentu ba moras haraik sira. Iha ne'e mós ita ko'alia kona-ba labarik sira no mós adolexente sira, intervensaun sira ne'ebé mak sei hala'o iha liuhusi programa saúde eskolár nian. Ministériu da Saúde ho nia Planu Estratéjiku Nasionál Setór da Saúde ka PENS 2011-2030, tau importánsia maka'as ba programa nutrisaun, no mós oinsá tau atensaun husi kampaña sira atu hala'o mudansa ba komportamentu oinsá mak bele iha nutrisaun di'ak. Nune'e mós moras haraik, no mós moras la haraik sira. Ho nia objetivu atu redús insidénsia no prevalénsia ba malnutrisaun, moras dermatolójikas, moras haraik no la haraik, entre grupu vulneravel sira hotu. Ministériu da Saúde hakarak agradese ba servisu hamutuk ne'ebé hala'o husi Organizasaun Mundiál da Saúde no mós WFP ba programa Say No to 5S, ka hateten katak labele hamlaha, labele kontaminadu tan ba moras sira, ne'ebé maka husi rai, moras kulit, uma no mós labele nafatin konsumu bebidas ne'ebé maka ida. Hakarak agradese mós ba KOICA ne'ebé sai doadór orsamentu ba programa ida-ne'e husi tinan 2021 to'o 2025. Hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Ministériu da Saúde dezeña ninia papél fundamentál iha estabelesimentu ninia estrutura governasaun ne'ebé natoon hodi bá to'o eskola sira, ho ninia implementasaun programa saúde eskolár, ho ninia prosesu avaliasaun iha nivel nasionál. No Ministériu Saúde fó agradese ba servisu hamutuk ne'ebé hala'o husi Organizasaun Mundiál Saúde, WFP, no mós Ajénsia KOICA ne'ebé sai doadór orsamentu ba tinan 2021 to'o tinan 2025 nian. Enkuantu Ministériu Saúde ho Ministériu Edukasaun dezeña ninia papél fundamentál iha estrutura governasaun ne'ebé natoon hodi to'o ba eskola sira ho implementasaun saúde eskolár iha nivel nasionál. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.